Аумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Башымдағы түбәтәйемді 150 һум биреп һорайҙар. Сит яҡтарҙа мотор йөрөһәң, кем балаһы дейеп һорайҙар. Хазина тапшырыуында Башҡортостандың төньяҡ-көнсығыш төбәгенән, Балаҡатай яҡтарынан Өфөгә килеп, бына хәҙер инде 50 йылдан ашыу Өфөлә генә түгел, Рәсәйҙә һәм сит илдәрҙә мотор йөрөгән шәхес, күренекле сәнғәт оҫтаһы, баянсы, Башҡортостандың халыҡ артисы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Миңнәхмәт Ишмөхәмәт улы Ғәйнетдинов һәм уның хәләл ефәте, күренекле бейеүсе Мәүсилә Ғәйнетдинова ҡатнаша. Миңнәхмәт ағай, мин тапшырыуҙың башында башҡорт халыҡ йырының юлдарын юҡҡа ғына әйтмәнем. Сит яҡтарҙа мотор йөрөһәң, кем балаһы тейеп һорайҙар. Һеҙ кем балаһы? Нәҫелегеҙ, ата-инәйҙәрегеҙ сығышығыҙ тураһында әйтеп үтегеҙ. Мин 1943 йылдың 22 апрелендә Балаҡатай районының Миҙәт ауылында донъяға килгәнмен. Минең атай-әсәйҙәр ябай крәҫтиән ғаиләһенән. Атай һунарсы. Минең оласайҙың әсәһе һинд ҡыҙы. Минең олатайҙың атаһы булған ҙур сәүҙәгәр, күп телдәр белгән һәм бик күп сит илдәргә йөрөгән. Кем исеме олатай? Олатайҙың исеме булған Мөхәммәт Рәхим Саҙыҡов. Бына шул оҙаҡ ҡына Һиндостанда булған инде. Ҡайтҡанда, алып ҡайтҡан 16 йәшлек һинд ҡыҙын. Оға инде исем аҙанлатҡандар, бында алып ҡайтҡас мулла уҡытып инде. Шулай итеп исеме Мәликә тип исем ҡушҡандар инде. Шуның өсөн беҙҙең ҡайһы бер туғандарҙы ҡараһаң, барыһы ла ҡап-ҡаралар, ҡайһылары осрай. Күренекле башҡорт тарихсыһы Әнүәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдары тарихы тигән фәнни белешмәһенең күренеүенсә, Балаҡатай районының Миҙәт, Монас, Яныбай ауылдары Дыуан волосына ҡарай. Яғни Дыуан ырыуы башҡорттары йәшәй был ауылдарҙа. Минең белеүемсә, хәҙер инде Миҙәт күптән Яңыбай ауылына ҡушылған, шулай бит. Бына был фәнни белешмәлә бик ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр бар. Мәҫәлән, һеҙҙең ауыл уның исемен йөрөтә. Миҙәт Миңнияров, волос старшинаһы, Пугачевтан полковник званиеһын ҡабул итә. 1774 йылдың 5 июнендә. Һеҙҙең ауыл Салауат яуында әүҙем ҡатнашҡан. Миҙәттең атаһы Миңнияр Арҡаев та Дыуан волосының старшинаһы, әүҙем Пугачевсы. Салауат яуында әүҙем ҡатнашҡан. Иң беренсе ҡулға гармунды ҡасан алғанығыҙҙы әйтеп үтәйек. Минең атай һыйырын етәкләп Залтауысҡа китте. Беҙҙән Залтауыс ҡалаһы 90 саҡрым. Шунда барып, ул ни өсөн һыйырын анда етәкләп китте, сөнки гармун ҡалала ғына бит инде. Шунан миңә гармун алып ҡайтты. Бына миңә ул заманда, ул йылдарҙа 5 йәш. Миңнәхмәт ағай, һеҙҙең тәүҙә гармунсы, аҙаҡ баянсы булғанығыҙ өсөн атайығыҙға һәм шулай уҡ 90 саҡрым араны үткән һыйырға рәхмәт әйтәбеҙ. Һеҙҙең мәктәптә бит бер йыллы директор булып эшләй башлай, күренекле шәхес. Беҙҙең мәктәптә йәш кенә, яңы ғына вуз бөтөп килгән Наил ағай Бикбулатов директор булды. Наил Вәли улы Бикбулатов. Әйе, ул бит инде Силәбенән, сығышы менән Силәбе Арғаяш районынан. Шул Наил ағайҙың килеүе беҙҙең мәктәпкә ул шул хәтлем ауыл халҡына, беҙҙең ауыл халҡына ғына түгел, бөтөн район халҡына шундай донъяла бер үҙгәреш индерҙе. Шул йылдарҙағы беҙҙең уҡыусыларҙың һанап китһәк, Марат Мурзанов профессор беҙҙең мәктәптә уҡыған кеше бит инде. Шунан һуң бына Фәхрәзей һәм Мөхәммәтғали Хусайновтар икеһе лә бүгенге көндә алар мәрхүмдәр инде. Ауыл хужалығы институтының доценттары икеһе лә.
Шунан һуң минең классташ бергә укыган Монас авылынан Фазлетдин Ислахов, ул безнең Башкортстандың гербтың авторы. Менә шулай иттереп, күп шәхестәр Ярсы Ризуан Мөхәммәдиев. Аны әйтмәдек әле. Һәм икенчеһе безнең дөресен әйтергә кирәк, ул күп укыманы, әмма ләкин аның атаһы бездә укытып китте, Фәнил Байышев. Коръәнне башкортчага тәрҗемә иткән кеше. Мәрхүм иде. Менә шулай иттереп, шул шәхестәрне тәрбияләүдә безнең Найлагай Бекбулатовтың зур өлеше. 10-нчы классты тамамлагас, безнең яз көнендә имтихандар алдыннан килеп төште Сибай театры. Шуны әйтергә кирәк, Сибай театрының директоры, рәисе безнең авылдаш Хидият Османдияров. Мине тыңлап ултырдылар да, спектакльдән һуң теге биюзәр була бит инде. Шунда мин инде гармунда биетәм. Шуннан Хидият агай килделәр. Әйдә, мин Әхмәт кустым, безнең баянысыбыз тиреләне һин безнең менән гастрольгә китә аласыңмы? Әйтәм, мин бит экзамендәр әле бирмәгән, әле имтихандар тапшырмаган. Аныһын тапшырырсың инде, кайда барасың инде. Шулай итеп, мин имтихандар араһында Мәсетле районында, Балакатай районында гастрольдәрдә аларның катнашып йөрдем. Гастрольдәр беткәндән һуң алар миңа әйттеләр инде, һин Өфе сәнгать училищеһенә укырга бар дип. Шуннан бәләкәй генә бер язу тоттырдылар. Ул безнең Хәмзә агай мөфти бар бит инде, мәрхүм үлеп китте. Ул культура министерствосында эшләй иде, инспектор булып, мин шул кешене барып эзләп табып, 63 елда мен Мәдәният министрлыгында уку йорттары белән җитәкчелек итәйнем. Сибай театрының директоры мәрхүм хәзер авыр тупрактары еңел булсын. Ошо яшь кенә егетне җитәкләп алып килде миңа. Хәмзәти ярдәм итәле ди. Талант, слухач. Условия буенча музыкаль училищенең баян бүлегенә балалар музыка мәктәбен тамамлаган кешеләр дигән алына. Уның юк. Әсәһенең 11-нче балаһы. Экзамен вакытында һәрбер экзамендә үзем ултырдым. Тегеләр өстенә куйырга тәмәтәм 4-легә. Тегеләр 2-не куйырга тәмәтәм 5-легә. Шулай дип үткәрттем. Менә бүген Мына үзе басып тора. Безнең горурлыгыбыз. Менә Әхмәт агай, Рахет Вячеслав Филиппович Беляковта укып 1967 елда училищене тамамлайһыз. Һәм артабан шул укытучыла үзегездән яраткан укытучыда укып 1975 елда Өфе дәүләт сәнгать институтын тамамлайсыз. Һез баянга укыйсыз. Әмма ләкин гармон гомерлек һезнең ян дусы бит инде бит. Ян дусыгыз, һез гармонны бер вакытларда ташламаягыз. Мәсәлән, 1986 елда Тула каналында үткәрелгән бөтә Рәсәй конкурсында, халык музыка коралларында башкаручылар конкурсында һез дипломант булып кайтасыз. Тулала мин катнаштым конкурста Тальянда. Шунда миңа хатта мин алдым конкурста була бит инде приздар. Мин алдым инде приз зрительский симпатия дигән ни бар. Приз бар инде. Өстәлмә приз. Өстәлмә. Уны эшләгәндәр Тулана шул хәтлем көчле бер гармончыга үзләренең шуга була дип инде самаур эшләгәндәр. Тулала бит инде самаурдар. Шул самаур миңа эләкте инде приз. Лауреаттардың концертында мин 5-нче булып сыгыш яһаным. Самаурды сәхнә тышына куеп сыктым сәхнәгә. Сыгыума самаурдан елдәр иткән. Өфе сәнгать училищесын тамамлаганнан һуң эшкә барасыз. Мин әле тамамламас бурын профессионал сәхнәлә эшләп йөрдем. Беренче профессионал сәхнәгә басу минең опера балет театрында булды. Бер зур концертта
Без Ишмулла агай Дилмөхәмәтов менән Мөхәммәт агай Идрисовты байықты бейттік. Мына шунан минең профессионал сәхнәлә сығыштар китте инде. Бүйік йырчылар менән эшләргә туры килде миңа. Улар инде әйтәйек, мына Хәбир Галимов. Бұл опера йырчысы булуына карамастан, халык йырларын инде шәп йырлай торган. Элекке заманда бит инде микрофондар булмай торган. Мына ул Хәбир агайдың мин хәтердә концертта көненә 3 концерт бирә торган, 15 йыр йырлайлар. Мына микрофон юк. Шуннан һуң Мәгафур агай Гыйсмәтуллин. Һәм безнең моңлы хатын-кызлардан йырчы инде бик күп халык йырларын калдырган кеше Рәшидә апай Әхмәдиева. Һәм якташ бит инде ул. Һәм тагыла әйтергә кирәк, миңа күп эшләргә туры килде. Сөләйман агай Абдуллин һәм Рамазан агай Янбаков. Мына мин ошо йырчылардан бүтән йырдың моңдан бүтән борылмаларын, йырдың варианттарын мына ошо йырчылардан мин нескәлектәрен алдым. Шуңа мин бик шатмын, уларга рәхмәт һүзегенә генә куйым. Әйдәгез, эргәлә утырган еңгәйгә лә күз һалайык әле. Пушкин әйтүенсә, без һайламайбыз, бездә һайлайлар. Мин Әхмәт агай, сәсегез ничек сәскә бәйләнүе турында һездән һорамайм. Мәүсилә еңгәйдән һорайык әле. Мәүсилә еңгәй, мин Әхмәт агайны ничек һайлап алдыгыз? Мен 66 елда Стәрлетамак училищеһының хореография отделениеһын бетердем. Тамамланым. Шуннан Фәзия Гайгаскаров безне 4 анда 2 егет, 2 кызны барып килгәйне һайлап алды. Килдем. Шуннан филармониядә эшләй башланым бит инде. Минең руымда бик моңлы, әсәем моңлы ине, агайларым бик моңлы кешеләр. Мин һәм шул бәләкәй сакта курай ишетһәм илай торгайным. Ни өчен илаганымды белмәйем инде. Шул хәтле моңга, ис китмәле моңга һагынып шундый көннәрем бар ине, һагышлы. Филармониядә эшли башлагач, филармониягә килеп керәм, бер бүлмәдә Фәридә апай йырлай, икенче бүлмәлә Сөләйман агай, Рамазан агай. Шуннан икенче бүлмә, икенче этажда шул кадәрле матур итеп баян уйнай. Баян уйнаган. Асып караным да, акрын гына тыңлап торам. Шуннан үземә әйттем, мин шул егет белән танышам инде. Мин шул тиклем гашык булдым. Гашык булдым, шулай итеп безнең башланып китте инде. Пушкин дөрес әйткән. Мәүсилә еңгә һәр Кырмыскалы районының Бодаяд авылыннан күренекле Пугачевсы Канзафар Усаевтың авылыннан шулай бит. Тамырларыгыз турында нимә беләсегез? Әйтеп үтегез. Минең полковник, летчик, испытатель агаем бар иде. Вафат булды инде 1 ел элек. Шул шәҗәрәне бөтәһендә шәҗәрәне югап сыгарды. Исем фамилияңыз? Исем Әсхат Гаделшин. Уласаемдың токымы Эйле башкортлары. Алар бунт вакытында Кырмыскалы районына Биштәке авылына килеп урнашканнар. Шунда мына Уласаем алар Фәхрисламовлар, фамилиялары Фәхрисламовлар. Фәхрисламова Өммегөлсем Нургали кызы, аның Хусни Бахар аның әсәһе була. Миннегали Шаймуратовның атаһы Фәхрисламов Мингажетдин була. Аның Уласай була инде, миңә дә Уласай була. Тайфа ул Салават Юлаев руына. Шушыны Юлаевка туган булып сыга хәтта тукымыннан. Тукымыннан. Уласайым шуларды бик историяны һөйләй торгайны. Уласайым минем элекке укытучылар, элекке укыткан ул минем Уласайым. Биштәкедән аны минең картатаем Бикмөхәммәт Бузаяз авылына тормышка сыга. Шунда Миннегали бабай Олатай була инде миңа 11 яшь вакытында күчер егете булып килә. Минең аңлавымса, Миннегали Шаймуратов һәм һезнең өләсәгез Өммегөлсем
ике туғандар. Әйе. Оларның төп фамилияһы Фәхри Исламовтар. Миңнегали Шайморатовтың һәм һеҙҙең өләсәйегеҙ Өмөгөлсөмдөң өләсәйҙәре Тайфа Салауат Батырҙың тоҡомонан, Әйе. нәҫеленән. Әйе. Шайморатов турында китаптарҙы мин үҙемдең ейәндәргә уҡып, алар хатта дәрестә яҙмалар яҙалар шул Шайморатовтар турында. Мен Әхмәт ағай, һеҙ Ишмулла Дилмөхәмәтов менән Мөхәммәт Идрисовты ғына түгел, Мәүсилә Ғәйнетдинованы ла бейеткән кеше бит. Ҡыуанысҡа был яҙма Башҡортостан телевидениеһының фондында һаҡлана. Hay elləgimdin qılasağı. Балаларығыҙ тураһында ишеткә килә. Ғаилә матур иттереп үҫтерҙек, 2 ул үҫтерҙек. Оло улымдың исеме Азамат, кесеһе Азат, оло улым судья. Һәм уларҙың 2 улдары бар. Оло ейәнем Батырхан, ул хәҙер Өфө нефть университетының студенты. Кесе ейәнем инде Әмерхан, ул 2-нче класс уҡыусыһы. Килнебеҙ медицина хеҙмәткәре инде ул.
хәзер яңа елга тиклем Алла бирһә мына күребез дип торабыз инде докторлык яклаясак. Медицина фәннәре докторы буласың. Әйе, Алла бирһә. Исеме, нәселе, кемлегенең? Келиндең исеме Вилия. Улар инде Зиянчура ягынан безнең кыза Зиянчураннан сыккан Ишемьяровтар. Билдәле. Әйе. Менә инде икенче улыбыз инде ул адвокат, Азат. Яңа гына алар өйләнделәр. Безнең килинебез тагыла шул Нефть университетын бетте инде ул. Ошо баланы без хатта уларның аталы әсәләрен үзебез өйләндереп, менә кызлары булып, кызларның 40 көндә мин сәсен алдым. Ошо бала безнең килинебез булды. Минең фараз итүемсә, һезнең хезмәт кенәгәһендә мөгаен төп язма Башкорт дәүләт филармонияһының баянсы солисы, концертмейстеры. Әйе. 20 килонан ашу баянды 50 елдан ашу тотып сәхнәгә сыгып йөрә әле. Әйе. Бына шуныһын әйтеп китмәй булмай. Безнең сәхнәлә хәзер зур буталыш бара. Менә элекке заманда без тыңлай торган идек. Радионы ассаң, курайсылардан менә Ишмулла агайның уйнавы ярылып ята. Һәм әйтәйек, менә Рамазан агай йырлай, аны бер нотаһыннан аңлап була. Сөләйман агай йырлай. Менә бу Сөләйман агай йырлай. Менә баянсы әйтәйек, Әлфәрт агай Султанов уйнай. Бүгенге көндә Татарстанда ла, Башкортстанда ла ниндәй кем баянсыһы уйнаганын хатта әйтеп булмай. Кем йырлаганын әйтеп булмай. Чөнки бөтенеһенең тавыштар бер, бөтенеһенең уйнау манерасы бер. Күбрәге аның инде русса борылмалар менән уйнайдар, милли борылмалар безнең югала. Баяндың да милли моңы бар. Әйе, шулай. Баян телеле милли моң менән уйный ала. Шулай. Әгәр дә менә шуны без югатсак, ул инде тергезмәслек безнең хата буласак. Укытучы буларак, профессор буларак һәм шәхес буларак әйтеп китмәксемен. Чөнки башкорт зыялылары арасында ул үзенең булмышы, фигылы, тотанаклыгы менән ул бик күптәргә үрнәк, өлгө булып торган шәхестәребезнең береһе. Һәм унан безнең студентларыбыз өлгө ала. Уның маһирлыгынан өлгө ала. Уның шәхес булуынан, кеше булуынан һәм әгәр дә инде кешеләргә ниндәйдер ярдәм кирәк икән, ул һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Менә мин сәнгать академиясында күпме укытып, үземнең студентларыма өйрәтәм төрле безнең моңдың борылмаларын. Уйнайдар минең алда. Һеҙгә рәхмәттән башка һүз юк. Һеҙгә иң изге теләктәр, һаулык, оҙон ғүмерләр, балаларның ҡыуаныстарын күреп, еңгә менән тиң ғүмер йәшәп, оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Рәхмәт. Рәхмәт.